Саха ыала омукпут биһигэ. Чыычаах оҕолорун уйатыттан көтүтэрин кэриэтэ, төрөппүт оҕолорун бүөбэйдээн, улаатыннаран, тэлгэһэтиттэн, алаһа дьиэтиттэн олох киэҥ далайыгар таһаарар. Арай көтөртөн, харамайтан уратыта диэн, кини сыл ахсын буолбакка, оҕотун олоҕун устата бүөбэйдиир. Оҕону кэлин тохтуу-тохтуу, сынньана-сынньана ииппэккин. Кини иитиитэ өссө төрүөн инниттэн саҕаланар. Ийэтэ, аҕата, ол иннигэр өбүгэлэрэ хайдах олорон ааспыттара онно улахан сабыдыаллаах. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тараҕай нэһилиэгэр өрдөөҕүтэ Сысыйын кинээс диэн киһи олорон ааспыт. Кини бэйэтин кэмигэр төрөөбүт дойдутугар элбэх үтүөнү оҥорбута диэн кэпсииллэр. Кини аатынан билигин киэн тутталлар сыдьааннара, Саха сиригэр араспаанньаларын аатырдыбыт бииргэ төрөөбүттэр Шишигиннэр. Алексей, Егор, Спиридон, Агния, Ульяна, Николай. Саха сайдыытыгар, саха культуратыгар боччум кылааттаах дьоһун дьон Шишигиннэр араас идэлээхтэр. Тыл үөрэхтээҕэ саха сылгытын иитэ үксэтэ сылдьар фермер, историческай наука кандидата, музей дириэктэрэ, аан дойдутааҕы виртуоз хомусчут орто оскуола дириэктэрэ, старшай пионер баһаатай, оҕолору хомуска уһуйааччы, киэһээҥҥи оскуола дириэктэрэ, саахымакка тренер, аан дойдуга соҕотох хомус түмэлин салайааччы. Шишигиннэр дойдулара Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир улахан нэһилиэгэ. Хаһааҥҥыта эрэ Байкалап аатынан сопхуос киин уһаайбата, элбэх биллэр-көстөр саха дьоно үөскээбит дойдута Табаҕа бөһүөлэгэ. Улахан убайдара Алексей Спиридонович Шишигин алта бииргэ төрөөбүттэн саамай тэйиччи Дьааҥы улууһугар Баатаҕай нэһилиэгэр олохсуйбут. Кини нуучча тылын учуутала үөрэхтээх. Чурапчы улууһугар оскуола СПТУ директорынан, комсомол райкомун секретарынан, партия райкомун инструкторынан үлэлээбит. Дьааҥыга тиийэн эмиэ эппиэттээх үлэҕэ үлэлээн, республика депутаттарын үрдүкү сүбэтин тиһэх ыҥырыытын уонна Ил Түмэн аан маҥнайгы Республика палаататын депутатынан талылла сылдьыбыта. Саҥа кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэн, бааһынай хаһаайыстыбатын тэринэн, билиҥҥэ диэри Дьааҥы сирин биир күндү баайын, саха сылгытын иитиитинэн, үксэтиинэн дьарыктана сылдьар. Мин Дьөгүөртэн икки хоһообун уонна барытыттан дальше иккилии сыл бысаһан төрөөбүт бырааттар уонна балыстар. Улахан туда ыарахаппыт өйдөөппүнэн баран убай киһи быһыытынан көрүөхтээххин, көрүстэ сылдьыахтааххын диэн курдук эйин бырааттарын үтүктүөхтэрэ диэн онон холобурунар холобур буолуохтаахын диэх курдук тыллар бааллар этэр үтүн. Оны бэйэм да оннук даҕаны сананар курдук саҥардара. Егор Спиридонович Шишигин, историк, Ярославскай аатынан музейын өр сылларга салайан илдьэ кэлбит директор, дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэйдик биллэр киһи. Дьону мин историк буолпар биллэн турар аҕам сабыдыала дии саныыбын мин. Тоҕо киниэхэ Холобура ити История Якутии бастакы томун игин мин олох эрдэ аахпытым кини киниэхэ баар этэ. Иккиһинэн киниэхэ сүрдээх элбэх дьон сылдьаллар этэ. Ол дьоннор дьи кытта кэпсэтэллэр, онно арааһынай политиканы даҕаны, историяны даҕаны ырытыһаллар. Онноор мин Афанасий Семенович Порядин фольклорист саҕабар сылдьарын, ону көрөбүн, уонна кини рукопистарын Мэҥэҕэ 1909 сыллаахха сир түҥэтигэ диэн рукопиһын аахпытым. Оннуттан бэйэм ити дьон кэпсэтэрин иһин үрдээн интириэһиргиир этим. Аҕатын аатын ылбыт үһүс уол Спиридон Спиридонович. Кини аан дойдутааҕы виртуоз хомусчут, математик идэлээх, Покровскай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатын директора. Саха хомуһа билигин үрдүкү таһымҥа тахсыбытыгар, биллибитигэр биир быһаччы үтүөлээх-өҥөлөөх киһи. Аҕабыт Биир өйдүүрүм диэн көрөрдөхпүнэ туох батыһыннара диэн туохха булка уһуйбуттара убайбынаан. Киниттэн ол хаҕана барыта туох буолла дии. Булт уонна дьиэ дьиэҕэ тугу ииттэн бэйэлэрэ тугунан олороллор дьоннор хамнас хаччы диэн тигинэн хаһан эмэ кэлэр быһыылаах этэ. Аҕам улууспалаах диэн буолан сайын ыйын хамнаһа кэлбэт буолуохтаах. Ону сарсыарда наар туохтан балык хоккойдаммыт сытыттан уһуктар этим. Этим мин бэйэм хайын ийэбит аҕам уже илэтиэр барыанна илимнээн тахыбыт буолар. Ийэбит ону хоккойдуу турар буолар. Онно туга хороҕо уже буспут турар турарбытыгар уже остуолга били буспут хобо хойбут буолар. Кыргыттар Агния Спиридоновна уонна Ульяна Спиридоновна иккиэн учууталлар. Агния өр сылларга дойдутугар Табаҕа оскуолатыгар ыстаарсай пионер баһаатайынан үлэлээбитэ, кэлин куоракка көһөн оҕо аймах дыбарыаһыгар утумнаахтык оҕолору хомуска уһуйар. Хомус нөҥүө именно хомустааһын диэн буолбакка, хомус нөҥүө быһыытынан киһи быһыытынан иитиллиилэригэр болҕомто уурабыт холобура оҕолорго. Онон наһаа үчүгэйдик оттон үчүгэйдик куорат оҕолорун кытта үлэлии 11 сылда барды 12 үлэлии иччэбин наһаа үчүгэйдик оҕо оҕо айымньытын дыбарыһыгар наһаа астынабын. Ити араһааҕыбыттан бэриллибит буолуо учуутал идэтэ ордук холобура аҕам алгыһа диибин онтон хомускум була ийэм иэйиитэ ийэм иэйиитинэн холобура наһаа астынабын оҕону кытта үлэлиирбин дуоһуйууну ылабын. Ульяна эмиэ учуутал. Майаҕа үлэлиир ыччат хас эмэ көлүөнэтин үөрэхтээбит, киэһээҥҥи оскуола директорынан үлэлээбитэ. Саахыматчыт, тренер, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан элбэх оҕону саахымакка республика таһымыгар оонньотто. Хаамый баайым мин баайым оҕолорум диэн ааттыыр Уонна наһаа таптыыр кинигэни де. Биһиэхэ баттан онно маннык туохта төрөөбүт көмүтэригин максимально кинигэ диэн чоколору бэлэхтиир. Шишигиннэр саамай кыралара Николай Спиридонович. Убайын Егор Спиридонович туйаҕын хатаран эмиэ историк идэтин талбыта. Араас эйгэҕэ үлэлээбитэ, эбиэт председателэ, нэһилиэк баһылыга, эргиэн урбаан да дьыалатыгар ылса сылдьыбыта. Онтон бэйэтин суолун убайын Спиридон, эдьиийин Агния эйгэтиттэн сирдэтэн булбута. Кини билигин салайар хомус аан дойдутааҕы соҕотох музейа саха хомуһун сырдатар, билиһиннэрэр үлэтин улаханнык өрө татта. Бэл хомуһу космос куйаарыгар таһааран тыаһатан сөҕүмэр улахан дьыаланы оҥордо. Мин бу арый сааһыран баран, мин сааһырдым диир бу. Сааһыран баран элбэҕи дириҥ оҕустук толкуйдуур буоллум быһыылаах. Ол курдук мин аҕабын сэриигэ өскөтүн немец снайпера үрэххэ таппыт эбит буоллар, биир сантиметр тиийбэтэх үрэҕэр. Ити алта бииргэ төрөөбүттэр суох буола этибит. Төрдүөнчэ сиэн, хос сиэн суох буола этилэр. Ол иһин ити дьикти баҕайы үрдээх ынырык сэриибин кыайыы, быйыл кыайыы 70 сылын бэлиэтиһдибит дии. Онно төһөлөөх элбэх киһи аан көрбүтүм, хахалар өскөтүн тиһирии буолбатаа этэ буоллар, икки мөлүйүөнтэн тахха курдук буолуохпун сөп эбит диэн. Хахалар аҥардас сахалар. Алтыанчаттан тахха тыһыынчаттан саха эрэ буолбатах, саха ириттэн баран баран кыттан баран төрдүөнтэн тахха тыһыынча киһи төннүбэтэх буоллаҕа дии. Олор оҕоломмуттар буоллар ити холо мин аҕам курдук биэһинчэ киһи баар буолуохтаах эбит. Кырата биэһинчэ киһи диэбит курдук. Оҕолорун дьон оҥорбут, үөрэттэрбит, олохторун олугун уурбут, тэрийбит киһинэн аҕалара, хорсун-хоодуот саллаат, фронтовик, историк идэлээх учуутал, улууска үөрэҕириини уһансыбыт, Дойдутугар сэбиэт председателэ, нэһилиэгин өр сылларга салайан олорбут, бэйэтин кэмин чаҕылхай киһитэ Спиридон Васильевич Шишигин. Оҕолор бары аҕаларын сырдык мөссүөнүн сүрэхтэригэр өрүү туталлар. Кини олоҕун эриирдээх, мускуурдаах суола, кини көлүөнэтин остуоруйата. 30 сылларга үөрэх ылбыт, учуутал идэтин баһылаабыт саха ыччата, уоттаах сэрии толоонуттан эргиллибит буойун, сэрии кэннинээҕи кэмигэр харса суох үлэлээбит, бэйэтин олоҕун бүс-бүтүннүүтүн дьон, общество, норуот туһугар олорбут киһи. Ити өйдүүр буолуохпутун аҕамнаар учуутал. Учуутал уонна оскуола директора Хэбиэ председателэ диэн наар дьон туһугар кыһаллар уонна наар уопсай ити партия даҕаны партия членэ буолан эмиэ партийнай мунньахтарга иннэргэ сылдьар өрүүтүн. Хаамай бу инники күөҥҥэ сылдьар дии оннуттан үөрэххэ тардыы урут кыдьык улахан эбит. Олору ини хайаан да үөрэх ылыахтааххыт диэн үөрэхтэр дьон булуохтааххыт диэн өйүн этэр этим. Итиннэттэн бурдук биһи иитиибитигэр биллэн турар төрөппүттэби сүрдэ алахан оруоллаахтар. Биһи аҕабыт оттон ол учуутал киһи буолан, оскуола дириэктэрэ буолан биһитини иитиитэ бастаан туран бэйэтин холобуран холобурунан кини бэйэтэ дьоҥҥо-сэргэҕэ үрдээх үчүгэй сыһыаннаах уонна бэйэтэ наһаа актыыбынай наар маай бырааһынньыгар өктөөх бырааһынньыгар игин быыбардарга наар дакылаат оҥорор пропагандист бөҕө киһи этэ. Ол оннугар кэтэх хаһаайыстыба диэн олох кыһаллыбат киһи этэ аҕабыт өссө дьиэтин уотугар ол ол буорбут далбытын иҥиммитин хотоммутун иин көрүүгэҥ олох олох наадыйбат олох улахан эрэйинэн кыттар киһи этэ. Ол оннугар үс көстөөх сиргэ пиэрмэлэргэ дьэ быыбар ыыта, дакылаат оҥоро, дьэ онно үөрүүнү кытта барар киһи этэ. Инньэнэн биир өттүн биир өттүн өттө үлэҕэ үөрэммиппит, сүгэнэн туттарга барытыгар үөрэммиппит. Бэйэбит үлэлээн, убайбынаан. Аны туран оттон ол биһи аҕабыт үөрэҕэ диэн литератураны кинигэни ааҕыы. Саҥа таххыбыт литератураны туохтуур этэ, хайаан да атыылаһан булан аҕалар этэ. Онон биһи саха литературатын даҕаны, нуучча литературатын даҕаны оҕо эрдэхпититтэн элбэхтик аахпыт дьиэ кэргэммит. Ханнык баарар киһини кытта уопсай тыл буолан кэпсэтэн, ипсэтэн, ыпсаран ити суолбут куһаан маҕай табаҕаттан майаҕа барарга. Онно хаамай бадараан ыйым буолар сиригэр муоста оҥороллор этэ кыра сылдьан өйдүүбүн. Онтон хайда эрэ дьиэтин дьиэтигэр улаханнык кыһаллыбат киһи диэхпин сөп. Үксүн ол онно уопсай дьыалатыгар сылдьар этэ. Аҕабыт буола хайда эрэ даже кыра эрдэхпиттэн ийэм баарыттан хайда эрэ тутул аҕабыт үлэлиир учуутал. Ону ийэм этэригэр били аҕаҕыт кэлиэ бэлэмнэнин хэрин хомунуун игин диэбит курдук өйдөбүл өрүү аҕабытын өрө тутар этим аҕабыт уонна диэн өйдөбүллээхпин. Уонна санаторийын таххардар улахан буоллаан дьалталаах диэбит курдук кыыс ону аҕам олох көтөҕөн таһаарбыт. Көтөҕө сылдьыбыт. Ону куоракка дьоннор ыйыталлар бу улахан баайаҕаны көтөҕө сылдьар диэн. Ону били харыстаан буоллаҕа дии вот санаторийтан хаҥа тахха сытар атахпынан ыалдьан ол иһин. Вот онтон биһи аҕабыт дьиэ тыллар тутааҕа өрүү хайда эрэ маннык көмүскэллээх аҕалаах аҕалаахпытын да билэн улааппыппыт. Дойдубар табаарыс дьоммун көрбүтүм. Маннык ученическай тэтэрээт. Боротокуол. Ону мунньах аҕабыт мунньахтыыр эбит ээ. Ол мунньаҕар буола холобура туох диэн улахан уол Өлөксөй Уляны эппиэттиигин диэн. Өп, онто буона Гоша эппиэттиигин ааганы диэн көрөҕүн-истэҕин диэн, онтон Испиирэ Коляны диэн. Итинник холобура биһи алта бииргэ төрөөт буоллахпыт ону хайдары улахан убайдарбытыгар итинник кини сыһартаабыт эбит. Ол тугу көрдөххө протоколу. Ону мин наһаа интэриэһиргээбитим, ыламмын чөкө ууран кэспитим. Аны сот иһин ханнык эрэ момеҥҥа иһин биир Бортокуолу көрдөрүөм этэ диэн. Онтон дойдубар баар билигин. Онно наһаа дьиктиргээбитим. Аҕам туһунан хубу диэн манныгы хаамый кыра өйдү кыра диэн өйдүүрүм маннык кыра хаандык хаамын эрэм быһылаах кырабаа дьиэлээх эбит эбит ол диэн халкаабыттар этэ онно сылаас үчүгэй баҕайы сырдык баҕайы туох да мебель да туох да оһох оһох аттыгар олорорбун өйдүүбүн уонна күн сырдыга түһэрин өйдүүбүн уонна ким эрэ миигин көтөҕөн ылан туруора сатыырын иһин өйдүүбүн уонна куолаһы истэбин аҕам куолаһа буолла эр киһи хайдара куолаһа маннык сымнаҕас баҕайытык саҥарарын өйдүүбүн уонна көтөҕөр игин эр киһи илиитин маннык көтөҕөрүн олордор диэн өйдүүбүн уонна таккыраһа дьэммин аҕабын өйдүүрүм диэн Үлэтигэр наар барар быһылаат. Үлэтигэр барар уонна оттон такайар этэ наар бэйэтин кытта илдьэ сатыыр этэ окко буоллун, булка буоллун. Уонна оттон иһин бириэмэ буллаҕына тобугур олордон наар кэпсэтэ сатыыр игин. Оннук оннук ымнаас баайт. Биирдэ даҕаны аҕам миигин кыыһырбытын куолаһын хоноппутун игин олох өйдөөбөппүн. Кини хаамай Тута кэлэйбит курдук эрдэрэ диваты көрөөччү, көрөн кэбиһээччи. Көрөн атын туохтаабыт курдук, мөхпүт курдук хайдах маннык буоллун диэбит курдук көрөөччү ону ол ол да оҥорор. Шишигиннэр ийэлэрэ нэһилиэк биир туруу үлэһитэ, биригэдьиир, дьон ахтарынан сахаҕа толуу көрүҥнээх, кэрэ сэбэрэлээх далбар хотун Зоя Николаевна Аргунова. Кини тапталлаах кэргэнигэр алта оҕону бэлэхтээбит саха күн күбэй күндү ийэтэ. Оҕолор кыраларыгар ыалдьан эрдэ күн сириттэн бараахтаабыт. Төһө да үчүгэй аҕа, амарах аймах, убаай эдьиий баарын үрдүнэн оҕоҕо ийэ сылаас тапталын ким да туох да солбуйар кыаҕа суох. Ол иһин Шишигиннэр оҕо саастарыгар баар этэ син биир сырдык санньыар, хоргус санаа. Кинилэр ийэлэрин туһунан өйдөбүллэрин чөмчүк таас кэриэтэ харыстаан, бүөбэйдээн бу тухары илдьэ кэллилэр. Ийэбит эрдэ өлөн, өлөрүгэр миэхэ кэриэһин этэн турар. Мин онно 12-лээх киһибин. Төрдүс кылааһы бүтэрбит этим. Онно ол ийэбит өлөрүгэр улахан убайым Алексей окко үлэлии сылдьар этэ. Онтон кыра бырааттарбыт, балтыларбыт уже аҕабыт эдьиийигэр илдьибит этэ. Онно хасса да миин илдьэригэр мин лааҕыртан кэлбитим, пионерскай лааҕыртан. Ити атырдьах ыйыгар. Онно ийэм үөрэхтээх киһи буол уонна бу бииргэ төрөөбүт балыстаргар, бырааттаргар көмөлөс диэн кэриэһин эппитэ. Чэ, ону мин бу олоҕум былаһын тухары ону тутуһан сылдьабын. Ол иһин историческай үөрэх кэнниттэн сразу бүтэрэн үлэһит буолбут киһи диэн баҕалаах этим. Мин уоннаахпар буоллаҕа дии. Олох буолбута, ону улаханнык бу диэн өйдөөбөппүн диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ үксүн балыаҕа. Мин улааппытым кэннэ балыаҕа сылдьар этэ. Баран эмтэнэн кэлэр этэ. Оннуттан олох өйдөөбөппүн диир эмиэ табыллыбат иһин өйдүүр буолаам дии туох тур наһаа кыһаллар оҕолоругар уонна дьиэтигэр уотугар биирдэ да ол ыалдьар буолан баран олорон олорон сытан таххыбатнар тугу эрэ гына ыалдьарын өйдүүбүн уонна наһаа кыһаллар этэ Онно биирдэ дьоһолоону ыалдьыбытым. Хас да күнү быһа кыайан аһаабакка ыппытым быһыылаах. Ону тугу иһиэххин баҕараҕын диэн наар ыйыталаан ыйыталаан алаадьы иһиэхпин дии баҕарабын диэччи буоллум. Ону туох буолла? Бурдуга да суох буолуо, арыы да суох буолуо, ыраата буоллаҕына кыһын тымныы баҕайыта ону дьэ били тыбыс тымныыга тууна баанан баанан баран тахсан эрэрин өйдүүбүн бүтүннүү онно сотору буолан баран мин балай да буолан баран кэлбитэ туох эрэ маннык харалары аҕалла төгүрүк аны билигин хортуоппуй эбит ол саҕана мин вообще билбэт эбит кимтэн эрэ ол хортуоппуй аҕалбыт уонна туохха хатыстаан баран ордук алаадьы курдук бысталаан хоҕордооххо хоккуойдаата арыыга наһаа үчүгэй кэллэ Ону дьэ аҕыахпын баҕаран кэллим ону. Ону сиэн бараммын онтон дьэ үтүөрэргэ бардам дии. Оннук онно тугунан эмтиир этэ оннук аһынан күөмэйим барыйдаҕына сымыыты биир сымыыты ынах арыытыгар хоккуойдаан баран биэрэр этэ. Ону онтон дьиҥинэн эмп да буолбатах онтон үтүөрэн хаалар этим. Тоҕо тугу баҕатын күүһэ тиийэрэ дуу кыаллыбыта тоҕо эрэ энергия киирэр буолуохтаах оннукка. Ийэм барарыгар мин Сойкуорка Анатолийга сытар этим. Инньэ Анатолийтан тахсарбар ол дьыл өлбүт этэ. Уонна анаан дьэдьэн уурбут диэн аҕамнаар кэпсиир этэ. Анаан дьэдьэннэтин оччолорго били аахар иһин оччоҕуох буоллаа буолуо. Мин кэлэрбэр ол дьэдьэн уже пуорта буолан хаалбыт. Мин күһүн ааппыс ыйдыы таххабын кини айын биһи олохтон барар. Вот онуттан ийэбин мин өйдүүбүн. Балыыһа мин түөрт саастаахпар Анатолийга киирэрбэр ийэм Наһаа иистэнньэҥ этэ. Бу манна дьэ хаачыкаларга да көстөрө буолуо, биһиэхэ били былаачча тикпитинэн иистэнэр былыргы массыыналаах этэ. Ийэбин оччо өйдөөбөппүн ээ. Тоҕо эрэ бу наар арааһа дьон кэпсээниттэн уобарастаан өйдүүбүн. Уонна оттон били Табаҕа оскуолатын юбилейнай кинигэтигэр көрбүтүм, онно ахтыылар баар этилэр, онно ийэбит сүрдээх хомусчут эбит. Хомусчут эбит ийэбит. Ол моментын өйдүүбүн уонна арааһа бу ийэм алгыһынан, иэйиитинэн хомусчут буолбутум буолуо дии саныыбын. Холобура. Ыалдьар даҕаны эдьиийбин ааганы оҕолоноругар уже ыалдьа сылдьар эбит. Ийэм оттон миэхэ ыарахан буолбутугар быраастар эппиттэрин олох оҕолонума, түһэттэрин кэбис, тойгун бэйэн кыайа тулуйан хоһо диэн. Ону ийэм эрэйдээх эппит үһүтүөхтэн баарыттан киһи киһитэ буолуо оҕо тугун туохтаахпын диэн оҕоломмут уонна ыалдьан ыарыыта бүрсэ бэргэн. Мин балтаралаахпар барахтаабыт. Ол иһин буолла бу кэнники сааһыран да баран убайдарым дэтэллэринэн особенно Егор Дьөгүөр этээччи миэхэ ийэм кэриэһин толоробун игин диэн. Ону ол хайда эрэ ийэбин өйдөөбөт буоламмын уонна кыра сылдьаммын кыра хаастарбар кустугун барарым буоллахха, ханна эрэ барар буоллахха ийэлээх оҕолорго ымсыыра көрөр этим. Тогин кулукаларын иһин барытын куурдан, наскыларын иһин бэлэмнээн, өйүө боҕону биэрэн Хаас Андров Александр диэн табаарыстаатым, онно киниттэн Хааска өйүөҕүн ити уурдум, наскыйын кэттин догин дииллэри, ону миигин хаан да эппэттэр. Ииппит ийэлээх этибит, барахтаата бу быйыл. Эмиэ оттон улахан өҥөлөөх ииппит, ол гынан баран төрөппүт ийэни хайдах да гынан кини миэхэ холбуйбатаҕа. Ыал олоҕор ыарахан кэм кэлбитэ. Кыра алта киһи ийэтэ суох хаалара биллэн турар дьулаан суол. Киһи хараастар, курутуйар, санньыар түгэнэ ханна барыай? Маннык түгэҥҥэ аймах, чугас алтыһар ыаллыы дьон, биир дойдулаахтар ситимнэрэ тургутууну ааһар. Биэхэдэр аҕабытын маннык ылан көрдөххө билигин саныыбын. Өйдүүр уонна аһынар этибит хайдары. Оннук быһылаах билигин киниэхэттэн проблема оҥорбот курдук уопсайынан баар быһыылаах этэ диибин. Оннуттан аҕабыт ийэбитин наһаа ыҥыналыыр этэ мин ону кэнники билэбин туох диир этэ. Биһи бары үөрэхтэнэн үлэһит иһин буолбутар маамалара чүөчүө этэ диэн ааттыыр этэ. Һин аймахтар биһини бырааппын уну миигин иитэ ылаары гыммыттар эбит. Көрөрдөхпүтүнэ били алта алта элбэх оҕо булла дьи. Ону булана кини ол мин оҕолорбун тарҕатыам кэриэтин кэргэннэниэм диэн. Онон холобура дьоҥҥо тарҕаппатаҕыттан мин наһаа махтанабын. Онон биһи бары биир дьиэ кэргэн буолан улааттахпыт дии, холобура. Онон оттон итиннэ ураты махталлаахпын диэххэ. Ийэбит Зоя Николаевна уоҕун да иһин хайда эрэ кини баар курдук бин хайда эрэ чувствуйдуйда хадда онноор убайым этээччи ийэбит биһигини араҥаччылыыр диэн. Аҕалара Егор Спиридонович Зоята өлбүтүн кэннэ 2 сыл буолан баран кэргэннэммитэ. Евдокия Федоровна Афанасьева диэн эмиэ учуутал идэлээх, бэйэтиттэн быдан балыс эдэр дьахтары оҕолоругар иккис ийэ гына аҕалбыта. Кинилэр кыыс оҕону иитэ ылбыттара. Мария Спиридоновна Алексеева билигин ыал ийэтэ, медицина национальнай киинигэр быраас, цитология салаатын сэбиэдиссэйэ. Дьиэ-уот, дьиэ мас, дьиэ иһинээҕи үлэнигин үллэстэргэ, ийэбит өлбүтүн кэннин тохтуурга ол холобур мин наар дьиэ таһыгар үлэлиир курдук этим. Мас киллэритэ, муус киллэритэ, онну маннык хотоҥҥо иҥэ көмөлөһө онтон Дьөгүөр буоллаҕына олох атыттар кыралар бу. Дьөгүөр үксүн дьиэ иһигэр. Нурут онно бэкээринэн дьэ суох буолла. Килиэп охсутугар тиийэ уонна ити аймахтарбыт, эдьиийдэрбит, ыалларбыт тастар таһыттан кэлэн ийэбит өлбүтүн кэннэ килиэп ас аҕалаллар этэ. Холкуостаах аймахтарбыт кэһии атаҕынан ээт улаханнык көмөлөһөн ону мин хара маннык кыра эрдэхпиттэн ити өйдүүбүн туохтан аймахтар диэн туохтар ыаллар диэн бугатын улахан көмөлөөх дьоннор диэн тулайа хаалбыт дьон быһыытынан. Убайбыт Өлөксөй олус ааҕар этэ. Олох кини хойукка диэри ааҕар мин өссө кини таар мөлтөхтүк ааҕар этим. Уонна биһи дьиэ кэргэҥҥэ бары саахыматчыттарбыт, дуобатчыттарбыт, ол аҕабыт үөрэтиитэ. Ону оттон бииргэ төрөөбүттэрбит бары үчүгэй саахыматчыттар. Мин эмиэ иккис разрядтаах саахыматчыт этим, оскуола чиэһин көмүскээбит киһибин, саахымакка, дуобакка даҕаны оонньуур этибит. Уонна оттон бары уруһуйдьуттарбыт. Чыыс да бары хаһыат оформлениете бары уруһуй уруһуйдаан. Но биир да киһи художник буолан таххыбата биһигиттэн. Ол гынан баран бука бары уруһуйдуур үгэстээхпит. Уонна бары хомуска оонньуу. Бары хомуска оонньуу. Оччоттон диэххэ наада. Испирдиэн Испирдиэнович ини олох кыра эрдэҕиттэн кини оскуола эрдэҕиттэн оонньуур этэ. Уонна ол биэхэ дойдубутугар Тараҕай нэһилиэгэр хомуска оонньооччулар онно аатырбыт уус Амынньыкы Сэмэн олорбута. Гоголев Семен Иннокентьевич, Амынньыкы. Ол биһи саҕана балтараа хоккуойга хомус оҥорор этэ. Онтон ис соккуой буолбута, онтон онон биһи үчүгэй хомуска оонньообут дьоммут. Ол Амынньыкы, ону ол аҕам табаарыһа этэ, ону ол аҕам оҥотторор этэ. Уончалаахпар буолла. Туохха сытар хомуһу, комод үрдүгэр сытар хомуһу ылан боруобалаан көрбүтүм. Тардан көрбүтүм сразу дорҕоон таххыбыта. Онтон арааһынай дорҕоону таһаара сатаан сөбүлээн тардар этим ылан тарда сылдьар буолбутум. Ону аны туох ыалбыт классоводум Васлав Марков диэн баар этэ классовод. Ол була ол хоно куруук кэнсиэр буолар буо кылааһынан. Онно хомустаттарбыта. Хата Учууталларым тугу этэллэрин барытын толорор буолан, толоругас аккаастаабат, ханан тугу эмэ абыраабыта буолуо наар кэнсиэргэ кыттан иһэр этим. Онон онтон Иван Егорович пластинкатын убайым Өлөксөй булан биэрбитэ. Кини уже кэлин, кэлин куоракка үөрэнэр этэ. Ону истэр этим уонна онтон радиоҕа истэр буот ол кинини үтүктэр этим. Аҕабыт биһини бастаан дуомакка үөрэппитэ. Биһи улахаттар били оччолорго табаҕа школата сэттэ кылаастаах. Ону дуомакка үөрэппитим мин олох өйдүүм били үөрэммэккэ олорор ааҕа үөрэммэт Коля мин үөрэммэппит атыттар үөрэнэллэр. Улахан убайбыт уже мин кэлэрбэр Бүтэйдээххэ барбыт этэ сэттис кылаас кэнниттэн. Алексей онтон балана биһигини дуомакка үөрэппитин тыксаан дуома тиҥ күнү быһа дьиэҕэ олорор дьоннор детсад иҥин суох буолла оннук оонньуубут. Онтон хаахматы буолан убайдарбытыгар кини үөрэппит эбит. Онон били убайдарбыт оонньуулар, биһи ону көрөммүт ол үөрэтэн. Уонна тон күрэхтэһэр этибит дии. Оҕо сылдьаммыт саахымат күрэхтэһиитин ыытар дьиэҕэ. Ону олох маннык тугун оҥорор, таблицатын ыйыыр. Онно мин үксүн уулаах кыайтарабыт. Ол иһин балараһа саахыматы талбатаҕым буолуо. Уонна ардыгар миэхэ кыайтар, баҕас пирожката биэр, мин иһит сууйуом иһин диэн курдук иһитинэ кытамын оскуолар этим. Ол иһин кини ордук саахыматын ордук дьарыктаммыта убайдарбыт иһин бары оонньуур этилэр. Ити уруһуйдуурбун сөбүлүүр этим уонна кинигэ ааҕарбын, ону-маны мунньарбын уонна ону-маны суруйарбын, холобура, кэпсээннэри суруйар этим. Абааһылаах абааһылар тустарынан ырааһынай кэпсээни барытын хомуурунньук хомуурунньук оҥороммун Амма аччыгыгар ыыта сылдьыбытым биирдэ. Ону пионер буолан бараҥҥын абааһы баар курдук суруйар эбиккин диэн сэмэлээбитэ. Кэлэн аха ол гынан баран арыылаах оҕолор диэн кэпсээммин сөбүлээбит этэ. Бу хантан истибит кэпсээҥҥиний үчүгэйдик туохтаан чочуйан биэрдэҕэ тыыппалаах айымньы буолуо эбит диэн суруйбута. Аҕаларын кэннэ суолталаах киһинэн бырааттарыгар балыстарыгар оҕо эрдэҕиттэн ыал улахана Алексей Спиридонович буолбута. Оҥохпунан кыра баҕайы этим. Ону оскуолаҕа киирбитим кэннэ хааны туттарбыттара буолан баран сүктэхпинэ эргинэн соһулла сылдьар. Биир уостаах үбэлээх аа. Ону ол иһин убайым Бэйэтэ үһүгэ сылдьар этэ. Миигиттэн 5 сыл аҕа буолла. Икки хааны үһүгэр миигин батыһыннарар. Ону хомоҕун кыайан туруорбаппын. Ону ботуруонун уган баран хомоҕун туруоран баран манан чэ бар кус көллөххүнэ таар диир. Улахан бай күөл курдук эргийэн иһэн кус кэллэ атабын хата ыспат этим. Онно кус өлөрдүм дии, онно киһим ол онтон ыраахтан ыраах баайтан эргийэн кэлэр, куспун ылан биэрэр, ботуруоммун угар, саабын иитэр. Онтон баран истээн эмиэ кус кэлэр, ытабын оннук. Бэйэтэ кустаабакка наар миэхэ оннук. Туохтаан оннук туох батыыннара диэн кини ойум үөрэппитэ. Хакалы туох дии саныыбын. Мин Төһө кылларынан үчүгэйдик дьаһатыахтаахпын, уһун үйэлэниэхтээхпин диэн, харыстыахтаахпын диэччи. Холобур мин хайдах бүөлүү сылдьан барытын хааһыран да бараммын куһаҕан өйдөбүл олох көрдөрүөхтээхпин диэн. Аны кини армия сылдьан кэлэригэр биһиги кини наһаа эппиэтинэстээх биһи бу солдат оҕо киһиттэн кэһии кэтэһэбит сөптө. Дьону барыбытыгар анаан дьэ кэһиилээх кэлбиттэн мин билигин өйдүүм пиковая дама диэн духи аҕалбыт этэ. Евдокия Федоровнаҕа биһиэхэ кэмпиэ этигин аҕалбыт этэ. Ону биһи наһаа өҕөбүт. Уонна бастакы чаһыны оччолорго чаһы, хары чаһыта мин ахсыска үөрэнэ сырдахпар миигин убайым Алексей чаһылаан турар. Ааганы уонна Гоша чаһылаан турар эбит. Армияҕа да һыртахпына тиийэн кэлэ сылдьыбыта биирдэ армияҕа Хабаровскай Дальний Востокка. Уонна кини миэхэ хаамай үтүө холобур кини эппит тылыгар турара ханна да һырта бачча чааска бачча күн кэлиэм диэтэҕинэ убайбын кэтэһэр этим. Оруон ардах буоллун туох буоллун оруон эппит күнүгэр кэлэр. Ону биир тыллаах, биир тыллаах. Уонна студеннар һыртахтарына киирэ сылдьыбыппар. Ону ньучча уолаттара туора диди күлбүттэрэ мигиттэн. Кинотеатр Ленаҕа ону убайым сүүрэн кэлэн ол уолаттары туохтаабыта охсуһаары гыммыта миин көмүскэһэн олох хорсун армияттан кэлбит гимназ бэйэтин кыанар буо туох буо олох үрдээн туот бэйэтин кими да өрө көрдөрбөт диэн курдук оннук чуосан үрдээх кытаанах аналаах улахан убай хаамы улахан убайбыт Оттон Егор Спиридонович убайын аналын ситэрэн биэрэн, бииргэ төрөөбүттэригэр, аймахтарыгар, үөрэхтээх, үлэлээх буолалларыгар куруук эппиэттээх курдуга. Ити хотуҥ баран хааламмын букатын бу күннээҕи бырааттарым аймахтарын туохтарыттан ыраах ыдьырбын тэйэн хаалбыт курдук. Ити быраатым туох бар аймахтарбыт үчүгэй да күннэрэ буоллун, ыарахан да күннэрэ ити бохоруона да курдук буоллун, ыарыйдахтах айбатта кини эмтэтэр, кини сүүрэ көтөр Дьөгүөр. Дьөгүөр дьону кытта наһаа үчүгэйдик тапсар олох. Кинини кинини тапсыбат киһитэ суох. Барытын дьону кытта хайда эрэ туох үчүгэй баайтык сыһыаннаан кэпсэтэн ардыгар киһи кэтэн даҕаны биһитини туохтаабыта баар буолааччы. Уонна наар биһитини түмэр ити улахан улахан убайдарбыттан убайдарбыттан оттон улахан элбэх үөрэннэҕим диэмин. Дьөгүөр буллаана миигин оттон этэргэ дылы оскуоланы бүтэрээт Дьокуускайга кэлэммин музейга да үлэлээбитим уонна кини дьиэтигэр олороммун манна хаамай хайдыыбар тыа оҕото буллаам дии. Онно хайдыыбар олох чугас буолбут, көрбүт, оҕотун курдук көрбүт, илдьэ сылдьыбыт убайым Дьөгүөр. 10 сыл миигиттэн аҕа. Уонна Муса интириэһэ баба алтыбы көтөрөөбүттэртэн Өлөксөйгө майгынныыр тас көрүнэ майгынныыр испирдиэн. Дьөгүөргө майгынныыр мин. Онтон Дьөгүөргө майгынныыр эдьиийбит Аага, Агния уонна мин. Онтон буллана Спирдиэҥҥэ майгынныыр Ульяна Спиридоновна, Ульяна Спиридоновна уонна Өлөксөй майгыннаһаллар. Биһи буллаана Дьөгүөр, мин Агния майгыннаһабыт, бэйэбит. Онну хайдар оннук буолбут. Онтон аҕам биһиэхэ наар махтанар этэ. Ол махтанара диэн били элбэх олордоойум буолан бу куоракка олохсуйаҥҥыт, ыал буолаҥҥыт, биһиэхэ манна куоракка бааза буолаҥҥыт бииргэ төрөөбүттэргэр барытыгар улахан күүс-көмө буоллугут диэн кини махтанар этэ. Бииргэ төрөөбүттэртэн Испирдиэн кыра эрдэҕиттэн сиргэ сыстаҕас, айылҕаҕа чугас курдуга. Кыра эрдэҕиттэн бултуурун, балыкка сылдьарын туохтааҕар да ордороро. Испирдиэн буллаҕына миэхэ хаамай чугас убайдарбыттан чугаһа диэн кини сааһынан чугас буолан онно Дьокуускай куораттан студеннай дьоннар кэлэн кэлэр этэ биһиэхэ кэлэн дьэ туох баар хаҥаны көрдөөх кэпсээннэри анекдоттарын баты киниттэн билэр этим уонна кэпсээнньик пагудаатырбытым тойгун убайым кэпсээбитин барытын табаарыстарбар кэпсиибин онтон онну хайдары аптарытаттамтым да быһылаа армияда сылдьаммын убайым кэпсээбит спирдэн кэпсээбит арааны көрдөөх кэпсээннэрин кэпсээтэхпинэ дьэ араас омуктар бары стройунан полигоҥҥа баран иһэ танковай полка хоспулааппыт Быдьаһаллар этэ мин аттыбар Микола аттыгар хаамабыт диэннэр. Хааман кэпсиир, айаҕым олох тохтообокко кэпсиир этим ону араас көрүдьүөһү барытын үчүгэйи аҕа эрин туһунан иһин. Биһи хайда эрэ убайдарбытын истэ, кинилэри бүкэтэһэ, хайда эрэ оннук курдук улааппыппыт буолуо уонна кин Наһаа биһиттэн биһигини кинилэр больше көрдөхтөрө дии. Биһи бырааппыт өттө иһин көрөр этибит. Араастаан бэйэбит таптаабыппытынан таҥыннаран, имэннэрэн. Аны биһи уруок үөрэттэхпит кэнники арыылаатыбытыгар дорҕоонноохтук үөрэммэккэ да сылдьан бырааппыт биһи хоһооннорбутун наизусть билэр этэ, уже билбит буолар этэ. Биһи ботугураан игин билик оччолорго наһаа элбэх наизусть үөрэтэр этиинэ. Оскуолаҕа үчүгэй баайытыны. Убайым били устудьуон эрдээн мин били бурдук аскын аһа үчүгэйбит. Ону коржигын аһа күүтэр этим. Ону убайым Гоша дьэ хайаан да миэхэ биэс туу уон устуука да коржиктаах кэлэр. Дьонум наһаа күүтэр этим. Наһаа минньигэс курдук саныыр этим. Оччолорго оччоттон баччаҕа дылы билэн сиибин ол коржикпын. Онуттан билигин даҕаны анал балтым диэн итинник ааттаһабыт. Анал балтым диир Гоша олох бычыркойдуур. Хаамай хаамай биир дьоллоох киһинэн аҕынарым диэн мин бу убай уонна эдьиий сыһыанын толору билбит киһибин. Хаамай ыал кырата буоламмын буолуо уонна баҕар ийэм кыра ааспар Барбытыттан убайдарым даҕаны, эдьиийдэрим да наһаа миигин аһыналлар быһыылаах эбит. Оттон хаамайыттан көрбүт улаатыннарбыт, конечно, эдьиийдэрим Ульяна уонна Агния. Наскыбын наһаа дьатар буолаатым, ону кыһыралларын өйдүүбүн, мөҕөллөр тимир тиҥилэх диэн ааттыыллар этэ. Ону таҥаспын иһин батын киинэ уһуйан көрөн Агния мөҕөр быһылаата, өйдөөн миигин мөҕөр. Агнияттан армия барых буолла Агния миигин мөҕөр такайар этэ. Армияттан кэлэн баран уже уже бэйэм бэйэбэр туохтуур киһи буолбутум. Онон убайдарбар уонна эдьиийдэрбэр үрдээх махталлаахпын. Бииргэ төрөөбүттэр бары улаатан, киһи буолан үөрэнэн, хас биирдиилэрэ олоххо оннуларын булунан, ыал буолан барбыттара. Аттыларыгар аҕалара сэмээр кинилэргэ барыларыгар сүбэһит-амаһыт, өйөбүл буола сылдьыбыта. Биһи улахан мөҕүллүбэтэх даҕаны, туохтаабатах туох дьоммута проблема биир да үөскэппэтэх дьон. Олар бу үөрэххэ булан барыта бу хайдары барыахтаҥны баран иһэртэр. Бириэмэтигэр кэргэннэнэн, бириэмэтигэр үөрэххэ киирэн. Мин өссө кыһыл дипломнаах этим. Ону аҕам учуутал киһи быһыытынан наһаа киэн туттар этэ. Уонна ол иккиһинэн эмиэ университеты бүтэрбит кыыһы кэргэн ылан таҕыстаҕым дии. Инньэнэн аҕам һыбаайба оҥорбута, кыра да буоллар, дьиэтигэр. Оннуттан бэйэтин бииргэ үөскээбиттэрин, бииргэ үлэлээт учууталларын, уонна ол Тараҕай нэһилиэкпит, ол ийэбит подругаларын барытын ыҥырар, ыҥырбыта. Ону билигин ити хааскаҕа көрө-көрөбүн аҕабар махтаныах санаам кэлэр. Тоҕо диэтэххэ ол биһи улаатарбытыгар игин Тараҕай нэһилиэкпит дьоно, ийэбит, аҕабыт табаарыстара, дьүөгэлэрэ бука бары иһин барытынан көмөлөһө сатаабыт дьоннор. Олору аҕам хайда эрэ ол үөрүүлээх күнүгэр ыҥырбыт эбит. Онон мин билигин махтанабын. Онно кырдьаҕастар да бааллар, эмээххиттэр, оҕонньоттор, ыалларбыт, бары боростуой дьон. Ону көрө-көрө мин билин үрдээн аҕалар махтанан кэлэбин. Вот итинник. Ону наһааннык туохтук эрэйдэммэтэхпит буолан баран иһин бары бииргэ олорор буоламмыт там баччаан кэллэхпит дии. Уонна сэбиэскэй былаас аҕын ол интернетинэн иннэн кэнники икки синьэбитинэн сүбэлэрин холбооннор үөрэттэрэн ыал буолан олоробут. Бэйэбитигэр буоллаҕына наһаа күн аайы маннык көмөлөс, оннук көмөлөс диэн ким даҕаны суохтаабат. Бары бэйэбит бэйэбит кыһалҕабытын, кыра кыһалҕаны бэйэбит быһаарынабыт. Онтон улахан ити сыбаайба буоллар, дьиэ атыылаһыыта диэн оннук-маннык улахан туохтарга көмө көрдөстөхтөрүнэ көмөлөһөбүт, көмөлөсүһүбүт, хардарыта. Кыайыы күнүн наһаа да үчүгэйдик табаҕа бэлиэтиир этибит. Олох аҕабыт баар олох ала бэлиэ, туох да парад, саҥа-иҥэ, ньиргиэр, билигин дьоннор наһаа суохтууллар ээ. Спиртиэн Баһылай наһаа үчүгэйдик сэргэхтик ыытар этэ. Дьэ онно мин салгыы пиэньэ баһаатайбын, дьэ дайбааҕа, барабаннаах, горнаах оҕолорбун батыһыннаран киирээччибит. Ону дьэ бу кыыс аҕатын курдук диэччилэр маннык саҥарара-иҥэрэрэ. Инньэ диэн этэ дьоннорбут олохтоох дьон дьон итинник ахтан аһарааччылар. Спиридон Васильевич сиэннэрин үксүлэрин биэбэйдэспитэ, көтөхпүтэ. Бу дойдуттан улахан сыдьаанын көрөн баран аттаммыта. 1971 сыллаахха улахан уолбут төрөөбүтүр киирэ сылдьыбыта. Биһи онно Курбская диэҥҥэ олорор этибит. Онно балана Здоровье журналтан вырезка аҕалбыт этэ. Сахалыы тылбастаатахха кыра оҕону хайдах иитиэххэ сөбүй, ийэ материнским молоком, как кормить ребенка диэн. Ону наһаа соһуйбутум, ааҕан баран наһаа да наадалаах статьяны аҕалбыт эбит диэн. Билиҥҥээҥи дылы ити кыргыттарбар, киниттэрбэр оннук этээччибин. Бу сиэннэрин иитиитигэр ол үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыта, кыра кыспыт Аанчык кэпсиир буолар этэ. Мин эһээм массыыналаах диэн, ол саҕана массыыналаах киһи аҕыйах буоллаҕай диэн. Запорожец ону ол үчүгэй үлэтигэр ылбыт этэ. Ону дьэ Запорожецка олордум диэн киэн туттан кэпсиир этэ. Онтон оҕонньордуун иккиэн оттуур этибит алааска таххан. Онтон оҕонньор мин маннык өйдүүрбүнэн норуот киһитэ эбит этэ. Онтон киһи общественнай тугун туругун иһин туохтаан көрөр, тургутан көрөр этэ. Холобура общественнай туох үлэлээххиний, туох сыһыаннааххыный диэн. Кинилэр улахан аймах буоллахтара дии. Кинилэр түөрт уол, үс кыыс, сэттэ оҕо. Ону бэйэ-бэйэлэрин кытта дьахайын маннык сибээстэрэ үчүгэй. Холобура, убайдара өрүү көмөлөһөллөр. Туох эмит буолла даҕаны, син улахан туохтарга сүбэ ылан, тохтоон, онтон уонна туох диэри гынабын бэйэлэрэ маннык бары ыал буолан баран олороллор буоллаа дии уонна оттон тус туһунан бэйэлэрэ эмиэ маннык дьарыктаахтар тус туһунан бэйэлэрэ маннык ыал буолан баран олороллор туспа маннык улаханнык маннык тохтаабаттар холобура сорох ыаллар наһаа тохтууллар дии убайдарыттан эдиийдэриттэн маннык тохтууллар холобура аха наһаа тохтууллар то кинилэр бэйэлэрэ тус туһунан олороллор наада буолла бэйэ бэйэлэригэр көмөлөһөллөр Шишигиннар иккис көлүөнэлэрэ билигин хайыы-үйэ орто аһаастаах көлүөнэ аатыгар чугаһаата. Бары үөрэхтээх, идэлээх, оҕолоох-уруулаах дьон. Мин мин хайдары конечно эһэбит основатын эһэбит хайыр булай урбута олоругар аты маамалара эмиэ кыра саахтарыгар ол кэнниттэн туох диэххэ кини папам убайдара брата балтылара миэхэ хайдары холобур ылар дьоннорум кыра сааспыттан сылдьабыт кинилэр постоянно көрсөллөр, бэйэ-бэйэлэрин сибээстэһэллэр. Хаамай бу папам улахан убайа миигин оскуоланы бүтэрэн баран кинилэргэ баран биир сыл үлэлии сылдьыбытым. Булчутунан Баатаайга. Ну, кинилэр тын туох баай характердаахтар. Самое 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 үчүгэй качество кинилэргэ баар. Ол аата туох диэххэ үһү бэйэ-бэйэлэрин көмөлөһөллөр. О онно бу биһи элбэхпит буоллаа дии сиэннэр. Бэйэбит бэйэбитин үчүгэйдик билэбит, сибээстэһэбит эмиэ. Оннук хайда эрэ туох баар. Туох стержень баар кинилэргэ. Сана кинилэр хайдах дьонноруй? Ото уопсайынан бары наһаа эйэлээхтэр бэйэлэрин кырдыларыгар. Бэйэлэрин наһаа поддержкалаһаллар. Ол былаана аҕалара буллаа дии, аҕалара алта оҕолоох киһи огдообо хааллаа дии урукку кэмнэргэ. Ол хаалан баран ити алта онтон иккистээн ыал буолан оҕолорун барытын атаҕар туруоран, оҕолорун барытын эйэлээх баайытык иитэн, кини оруолун олох сүрдээх улахан дии саныыбын. Кинилэр холку үлэлэригэр бэриниилээх, үлэлэрин таптыыр, дьоҥҥо ытыктанар диэн көрөбүн уонна идэлэринэн эрэ буолбакка уонна кинилэр бары хобби хоббиларын наһаа үчүгэйдик үлэлэрин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьаллар диэн көрөбүн. Шишигиных знают тихо Дьоннор билэллэр, истэн билэллэр. Спиридон Спиридоновичы хас ханна барбыт аайы Венгрияда буоллун, Австрияда буоллун, Францияда буоллун, ханна да Германияда буоллун, ханна эмит бардахпытына дьоннор билэллэр уже. Спиридон Спиридонович, Николай Спиридоновичы онно онно тиийэн бараммын мин туох эрэ диэхпин сөп. Мин Николай Спиридонович кыыһабын. Спиридон Спиридонович Балтыбын. Аха, балтыбын. Бүттэ. Онно дьоннор уже аа дииллэр, онно все двери открываются диэххэ сөп. Ол иһин дьоннор билэллэр, убастыыллар. Биһиги бұл урут табаҕа олордохпутуна, мэҥэҕэс табаҕа олордохпутуна, сайын айынар оттуу барар этибит. Эһээбит алааһыгар, Спиридон Васильевич алааһыгар уонна эбээбит алааһыгар эмиэ оттуу барар этибит, онно иһэр астыыр этибит. Я очень горжусь вообще э, нашим старшим поколением перед нами. Они очень такие цельные натуры, с активной жизненной позицией. И у нас э, всегда есть вот такой семейственность, как семья, а, папа а, хозяин дома, мама хозяйка, и это у нас сохранилось у всех, как бы нету там, чтобы как вот разводы бывают, да, у нас все равно это всегда друг за друга. Шишигиннар бары удьуордарын тутуһан, оҕону иитиигэ аҕаларын үгэһиттэн тэйбэттэр эбит. Мен билим кыдьаас киирбит оҕолорбун улаханнык ииттим диэн маннык диэн этэр кыам суох. Самое главное это личный пример диэн уонна дьиэҕэ-уокка туох баар буолан өйдөһүү уонна туох диэтим ити сахалыы биһи үгэстэрбит наһаа туһалыыллар. Хаҕа киһитэ олор биһи туох да диэбэккэ хаҕа маннык буолуохтаах, хаҕа оҕото хаҕа киһитэ маннык буолуох, хаҕа киһитэ сүөһүнү иитиэхтээх, үлэлиир буолуохтаах, тулуурдаах буолуохтаах. Ол хуут сокуон таһынан өссө туох бар былыр-былыргаттан олохсуйан хаалбыт этэргэ диэри киһи-киһи буолар туохтара бааллар. Уонна үлэни таптыахтаах диэн, үлэлиир буолуохтаах. Мен бэйэм оҕолорум оту-маһы барытын охсоллор, эр киһи быһыытынан тыаҕа сиргэ барытыгар сылдьаллар. Кыыһым оттон ити түөрт оҕоломмута, түөрт оҕолоох эмиэ кыыс быһыытынан, ийэ быһыытынан, хаһаайка быһыытынан аһастыырына иҥнэн эмиэ сирдэрбэт. Егор Спиридонович Анна Афанасьевна түөрт оҕолоро бэйэлэрэ эмиэ элбэх оҕолоохтор. Уоллара Сергей алта оҕо аҕата. Сиэннэрин иитиитигэр Шишигиннар уһулуччу суолтаны биэрэллэр. Онно ол Хубатабас канньатын особенно күһүн, саас, сайын постоянно биһэ кэлэллэр. Саҥа дьыл еще бады көрсөбүт, очередтан урут нар биһэ кэлэллэр это. Оны кэлэр тут айакка хылайдыбыт, оны эйэҕэ барыппыттын. Сенелээх оҥорооччулар тэрийэллэр. Шөй байды бу кыргыт остуолу хаттах барар. Тардан кэбиһэллэр. Хэрге сенелээххэ, онто хэргэрдээххэ быйыл Наташа барыахтаахпыт. Наташа очерата. Онно фуршеттыырбыт буолуота. Диэн обуойу марайдыыр үгэстээхтэр. Биир кэмҥэ уруһуйдуу инни дьэр буолаабаачы. Нар уруһуйдуулла, линолеумга хытан эрэ уруһуйдуулла. Ону оттон ол биһи урук оҕолордоон буолан оҕолору мөхпөн наадаттан наһамнык ыарахан миэбэлигини олоччу ыла сатаабат этибит. Борустуой миэбэлигин чэ ол. Ону наһаа сыаналааҕылан бараҥын оҕолоргун сиэттэргин мөҕө сылдьарын куһаан буолла дии ол марайдаатылар им дии дии. Онон биһи ол Баанна Афанасьевна өрүү миин дьэ замечание берааччы миэбэллэ ылыахха гынан Оны эн була албаккын. Боростуой миэбэлчэ оҕолор сиэттэр үрдүнэ сүрдүннэр игин тохтаатыннар ничего буолла. Спиридон Спиридонович кыыһа Мария Шишигина Палсон билигин Исландияҕа ыал буолан олорор. Кини бу ураты эйгэлээх хотугу сайдыылаах дойдуга кийиит буолан, аҕатын биир дойдулааҕа аймаҕа Александра Аргунова күөрэгэй утумун салҕаан, Саха сирэ уонна Исландия сибитимин бөҕөргөтүүгэ олохтоохтук ылсан эрэр. Вот они сразу замечают, что за мной стоит семья что я там не одна в семье, что у нас э, там многодетные семьи. Я очень рада, что вот у нас у всех у нас тоже по трое, по четверо, вот даже у Сережи шестеро детей. И мы этим очень гордимся. Я все, всегда в первую очередь рассказываю об этом, что с папиной стороны, с маминой стороны у нас были многодетные семьи, и сейчас мы продолжаем эту традицию. И как бы, чтобы у нас были крепкие узы. Ити курдук үтүө ситим сыдьаантан сыдьааҥҥа салҕанан бара турар. Саха ыалын кэрэтэ үтүөтэ, кини дьылҕата бу шишигиттэр удьуордарыгар дьэҥкэ көстөн кэлэр. Киһи мин бу биир киһи сиэмэттэн таҕыстаҕа дии. Ону средаата маны хаҕа тула өттө арчылыыр хах диэн баар буолуохтаах. Ол бастатан туран ийэ таптала, аҕа таптала, эһээ, эбээ таптала, убай таптала, быраат таптала, эдьиий, балыс, онтон чугас аймахтарын. Ити барыта халыҥаан, халыҥаан, халыҥаан семейнай аура диэн киэҥ да киэҥ ханнык даҕаны негативнай тастан киирии суох буолар гына ол биир киһи үөскүүр киһи оннук хахтаах буолуохтаах куйахтаах хаххалаах арчылаах оччотугар ол киһини ханнык даҕаны тастан дьайыы куһаҕан дьайыы кыайбат Үтүөҕэ, сырдыкка тардыһар суолу тутуһан, ийэлэрин, аҕаларын кэс тылларын толорон, дойдуларын туһугар олорор, үлэлиир дьон үтүө тум Шишигиннэр.